Haokaphokli tui chi leisai, tui chi Vareli ngasosai, kala tui chi Varena. John kapi kasang 1 tuicha 1. Ajawui khamataiya paobing. Manipurwui security angaret review sākhavai Union Home Minister Amit Shah na thānda high level kazip khuikā haira. Tengnoupal District shong sorkarna matheila illegal immigrants pamkasā samphangngaira. Laikyang ngathor, The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipurwui security angaret review sākhavai Union Home Minister Amit Shah na thānda high level kazip khuikā haira. Union Home Secretary Ajay Bhalla, Intelligence Bureau Chief Tapan Deka, Army Chief General Manoj Pande, Army Chief Designate Lieutenant General Upendra Dwivedi, GOC 3 Corps HS Sahi, Security Advisor to Manipur Kuldeep Singh, Manipur Chief Secretary Vineet Joshi, Manipur DGP Rajiv Singh kala Assam Rifles DG Pradip Chandra-Nair athumla meeting chili zanga ji. Ithumna theipai, achahon thangchap Manipur Governor Anusuiya Uikey na Home Minister li samphangda state wui situation maramli khararchan sāya ji. PM Modi na kathān National Democratic Alliance sorkar kathar haophok kahai thili Manipur situation wui vang high level meet khuikakā hina khareng sāya. Aya kapam kazip chili Chief Minister N Biren Singh mavāzangmana. NDTV pao athishurda state wui DGP Rajiv Singh na Manipur aruirui kathāda leili khala kaji situation maram hāngchitheiya. Jiribamli rot khamarat kashokwui eina state policy na darkar kasā force chihohaira da kazip chili kazang senior officer akhana NDTV li hānga. Zatra kahai zingkum akhawui alungli communities khanishi ngakai khangarok marmei haira kala khangakai khangakap chi ngashimmi khavai state la centre wui sāranli khavāt leihaira kaji officer china NDTV li hānga. Athumna kazip chili ngazek kahai la tuitak katā kupkhamei chānpao honmamanda lei. Tengnoupal District shong sorkarna matheila illegal immigrants pamkasā samphangngaira. Tengnoupal District Border Pillars number 82 eina 89 matakli sorkarna matheila pamkasā illegal immigrants bingwui shim phākhuihaira jida lei. Myanmar wui mi zatda khalei pao shāda volunteers bingna Indo-Myanmar border area pam chili inspection khavāli athumwui shim semhai kasā theikakhuina ji. Illegal immigrants bing chi Border Pillars number 82 N Satang Village ngalemwui eina haophokta Border Pillar number 89 vāshung tawui alungli pamsāya ji. Tengnoupal pam chili illegal immigrants pamda khalei state government wui record la pao maleimana, kha Indo-Myanmar border chi Assam Rifles na shunghaokada athum situation chi theiya kaji phenhaira. Apam chili security force khalei matheimana ji. Maram hiwui vang centre sorkarli hāngda apam chiwui security yangsangmi khavai la ramnaobingli kachot masamphangngasak khavai volunteers kala sub communities bingna sorkarli ngakaohaira. Pao hi IFP wui eina samphanga. Myanmar border shong Angojing rank ngahongli KNA-B li rai khangakapli Naga raimi Captain RS Winson thisanghaira. Pao hi mishokta GPRN Eastern Flank wui shong eina Lieutenant General A Raman MC, Deputy Longvibu Naga Army na shimkhurli kakhanang sikafuwui chithi kapishoka. Achahon tarik 15 thang ngazin pung 6:30 li Captain Winson na commander sāda rai khangakap chili kalāshilāk eina yangkashiya KNA B na khangakapli sāzada apam chili okathuiwui eina kānthuihaowa ji. Deputy Longvibu wui chithi chili kahāng, zimiksho shong Eastern Nagalim present Myanmar li yur shongzāwui vang da strengthen sālaga pamda khalei hitharan India wui security force na Naga yurwui movement kala NSCN li sāshimit khavai hi shong KNA B li shichinlaga panglāk eina ot kasā eina ngasoda rai sāda khaleina jiya. Hithāda ithum yurwui vang da apam hili defense sālaga pamda khaleina kaji hāngsanga. Shimkhurna khanangda khalei chili Naga Army katongana khanang ngarumda lei kaji phongshoka. Captain RS Winson hi malung pinglāk kahai kala dutiful sālāk kahai shipai akhana kaji hāngda, yaruili chikatmi kahai kala awui malung kaping chi atam kachida ithumna wuklungli shaptit haira kala chikatmi kahai chiwui vang yurna mamalaimara da kapishoka. Captain Winson R Shimray hi condolence service aya Daniel Hall li khuikāmiya. Mawon sākahaiya Winson R Shimray hi ngainganao Sayang R Shimrawui naomayarana. Condolence angarān angayei chili WTRCAO W Sayai kala Secretary Cyrus Konghar, TNL Vice President Jolison, Tangkhul Katamnao Saklong, Tangkhul Mayar Ngalā Long, Tangkhul Shanao Long, Longphangwui kathānabing kala ramnaobing vāzang ngaroka. TNL VP Jolison na kahāng, Winson hi awui yarnaolāka, kala raili kapinga raimi akhana. CAO na khamatuili kahāng, Captain Winson na awui phasā manglā chikatta yur ngākmihaira, ali masotmirana. Ning takhuk eina kapam atam maningthura, Eastern Border vak rai sāhaora kaji CAO na hānga. Hina haokaphoklāka, kala hi NSCN-IM mangwui rai maningmana kaji hāngda, richumnaobingna sharuk khuingarok khavai WTRCAO china kasatsanga. Ithumna ithumwui ngaleili pamlaga miwui rao thāda mapampaimana, kala mapammara, ithumwui ngaleina da ningkhān eina okathui chili lāngda ringphākhamei khi leiluira khala da khangahān sai. Kazip chili WTR Secretary Cyrus Konghar kala TSL President Thingreiphi Lunghar na condolence message mingarok. Vākazang Longrei Longphang saikorana mawon sākahai Captain Winson R Shimrali khayākashi chitheida kachon phasangmi ngaroka. Kanchenjunga Express kalashatli mi 15 kāda thihaira, 60 lāngda sāthihaira. Aya ngathor pung 9:30 shikhali rail gari Kanchenjunga Express eina ot kaphung train khangatakli kashokna. Kanchenjunga Express chi Sealdah shong vaokida New Jalpaiguri Station wui eina zatda masāngranglakha kashokna. Kalashat chili mawon sākahaibing shili PMNRF wui eina lupā lakh 2 rip mira, kala sākazipbingli lupā thing 50 rip mira da Prime Minister Narendra Modi na chishatmiya. Railway Minister Ashwini Vaishnaw na kahāng, Centre na mawon sākahaibingwui ex gratia compensation chi mataimida lupā lakh 10 ret mihaira. Vaishnaw na X li kapi kashok athishurda thikahaili lupā lakh 10, zakshida sākazili lupā lakh 2 thing 50 kala teomeikapta sākazili lupā thing 50 mira ji. Pao athishurda yarui kaphung rail gari chiwui khanukli ot kaphung rail gari china vākhangatakna. Khangatak chili bogies khani derail sāhaowa. Derail kasā bogie akhana general compartment, akhana freight carriage na ji. Rescue operation kupsanghaira. Signal makhuikasanga driver loco pilot chila kalashat chili thisanghaira. Kala Kanchenjunga Express wui guard la thisanghaowa. Agartala Sealdah route wui railway station saikorali help desk haimida lei da Railway Board wui Chairman CEO Jaya Varma Sinha na hānga. Kalashat chili mawon sākahai ngachaili railway employees kathum zanga da hānga. Kakching shong Jal Jeevan Mission, JJM, ot kasāli makhamashung ningkhamong leihaira. Hiyamlam Assembly Constituency li tara pipes phonkhami maleila JM azingli tap water supply connect sāmihaira da record li zangsai. Jal Jeevan Mission, Mission JJM hina rural shimlak saikorali mangkapai tap water supply panmiki kachina. District chiwui Arong, Nongmaikhong, Bulempat, Khoitum, Lamjao, Khaungbing hili tarawui pipes la tap pansangkhami maleimana, kha JJM fund va release sāmikahaina ji. Lākhavak Jal Jeevan Mission wui dashboard li yangakha, pipe tara chi Anganwadis kala function makasā school binglila pharonmikahaiwui record zangsaiya ji. Nongmaikhong Gram Panchayat wui ramnao akhana kahāng, JJM wui ot sāmiran Arong Nongmaikhong Lafupat Khoitum Khaungbing hili masāmimana. Mangkhavai tara mamilaga ministry na khiwuivang kakapik khala da ramnao china khangahān sai. Connection masamkaphangbingwui aming website wui dashboard chili water pipe samphangkahai list li chānsanghairasaiya jiya. Pipe connection samphanghaira kaji mingchanli zangkasābing chili vākhangating tharan kachungawui shimli connection masamphangrangsaiya da hānga. Shimlak 135 khalei Lafupat khalila chithāda JJM website li 88 household li pipe water connect sāmihaira da zangsai. Ram chili worshim khani kala Anganwadis kathum leida saikora chili connect sāmikahai list li zangsai. Kha kachangkhatliva worshim la Anganwadis center akhalila tap water connection mamimana ji. Khoitumlila khararchan chi ngaraichai tap water mamila mihaira da chānsanghaida leiya ji. Lafupat Terawui Rural Unemployment Development Association wui President Khilan Ningthoujamna kahāng, chikathā makhamashung otsak kala ngahāhāng lupā khayam kazā ot sāda khalei chila ministry website li zangda khalei chi ngaklāka. Chikathā otsak chili authority na mazangngayaomana da ramnaobingwui ning sākaza phongshoka. Maram chi Manipur Human Rights Commission, MHRC lila complaint thāsangda status report pohaira ji. Kakching PHE Division Executive Engineer na report mikasangna. Awui report athishurda ot mangā mathālāk eina zatsai, kala phaning kasāli thakmeikupsang haora kaji kachihān eina beneficiaries bingwui list website li upload sāhaira kasāna. Kha khaung apam chili situation kashir ngacheida ot chi masāthukthu kajina da ngahānkai. PM Kisan Scheme wui installment 12 aja shokmikida lei. Sorkar pao athishurda installment wui lupā chi aja Prime Minister Narendra Modi na Varanasi wui angarān angayei akhali release sāmira. Scheme chiwui azingli farmers 2.26 crore kadana kaphā samphangda leiya ji. Ajawui installment hili lupā 20,000 crore kada mishokra jida lei. Varanasi kazip chili Uttar Pradesh wui Governor Anandiben Patel kala Chief Minister Yogi Adityanath kala Union Agriculture Minister Shivraj Singh Chouhan eina State Minister bing vāzangra jida lei. Kazip chili 2.5 crore farmers, primary agricultural cooperative societies lakh 1 kala common service centers lakh 5 kadawui mibingla ngarumra jiya. Union Agriculture Minister Shivraj Singh Chouhan na achahon tarik 15 thang press kazip ngahotda India wui lansin rinli agriculture na khamataiya sāda khalei kala PM Modi na farmers bingli katom michingda khalei maramli hāngsanga. Agriculture hi Indian lansin rinwui khumren rina kachi hāngda, agriculture kala farmers bingwui vang otram khangatha hi Vareli khokharum maina ngaraichaiya da Union Agriculture Minister china machānsanga. Tara kaphongwui eina zimiksho 18 kada shungaira kasā Manipur Raj Medicity yaruili shomilui haira. Aruishang chi sholuihaira kachi pao Managing Director H Rajen na chishat miya. Imphal li healthcare provider khamataiya khangasā Raj Medicity chi achā kachāngwui wui tara kaphongli sāzada kasak tarākha samphang haowa ji. H Rajen na kahāng, facilities sāzi haoda arishangli ngahā kasā inpatient 62li transfer kasā, tara kaphong tungli power mei makhaleina evacuation sakmei ngasak haoda patient bingli chot ngasak kahaiwui vang ningai khamā phongshoka. Sākazināobing chili hongvā sākhami chili Imphal West DC Kiran Kumar, Imphal West SP KSH Shivakanta, NRTF AR kala Arambai Tenggolna ngachonmiya da H Rajen na ningkashi phongshoka. Dialysis service wui vang patient 80 kadana Raj Medicity li chihānda khaleina kaja service chi hospital tarākhali masamphangmana da Rajen na hānga. Kasak samphang hailala hospital china kashap sāda yaruili service khami haophok haira ji. India wui criminal laws kathar semkahai chi rākhara kachāngwui eina zatna phok haora. Chiwui vang training darkar kasā mi mahungda lei. Pao hi Union Law and Justice Minister Arjun Ram Meghwal na Kolkata li kakazip conference akhali hānga. Uniform Civil Code, UCC chila nationwide zatna khavai chihānda khalei phongshoka. India wui kathara criminal laws kathum, Bharatiya Nyaya Sanhita, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita and Bharatiya Sakshya Act hibing hina Indian Penal Code, Code of Criminal Procedure kala Evidence Act hibing hili shinhaoki kajina. Criminal laws kathum chi Parliament li achākum khayon kachāng pass sāda presidential khamayā samphanga. Sorkar notification athishurda ain kathum chi achiwui marang July tarik 1 thangwui eina zatna phokra. Criminal laws kathum chiwui vang Bureau of Police Research and Development, BPRD na training mida lei. Judicial academies, National Law Universities bingnala chiwui training mida leiya da hānga. Latluida achiwui khamataiya paobing. Manipur wui security angaret review sākhavai Union Home Minister Amit Shah na thānda high level kazip khuikā haira. Tengnoupal District shong sorkarna matheila illegal immigrants pam kasā samphang ngaira. Achiwui pao hili ngachang ngaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.